Medellín es una ciudad altamente expuesta, sensible y con baja capacidad de adaptación a los desastres que la crisis climática está ocasionando. Y son las comunidades más marginadas y las poblaciones históricamente discriminadas las que más sufren los impactos de la crisis climática, y esto incluye también a los animales que conviven con ellos. Por eso, desde el Consejo de Medellín trabajaré para que los programas de gestión y prevención del riesgo sean más fuertes y que obviamente incluyan también a todos los animales que hay en nuestro territorio.